Alhamdulillah wa syukurillah atas semua nikmat yang Allah berikan kepada semua. Alhamdulillah saya pagi tadi dapat kiriman ini dari saudara saya di Pekanbaru ya. Dan ini rekomendasi ini Pak untuk dikirim Min Plus. Nah, tadi jam 6 saya baru jemput ke ini. Subhanallah, saya coba minum berapa tadi 10 tetes dan badan udah kemarin 3 hari pilek, batuk, influenza. Setelah minum 10 tetes jarak sekitar 20 menit itu langsung terasa, subhanallah. Alhamdulillah. Dan yang uniknya lagi, saya iklankan kan kemarin 2 hari saya sampaikan kawan-kawan bahwa saya ada produk sebentar lagi nyampe. Tadi nyampe jam 6 udah dia beli orang itu 1 box ini. Dikiriman 2 box. Yang 1 box ini pun isi berapa ini? Ini udah aja yang nggak mau beli nih, nggak ada yang mau ngambil. Nah, soalnya ini tinggal 4. Waktu itu saya pakai tinggal 4 dan 4 ini sudah ada yang mau ngambil ini. Udah habis, insya Allah. Jadi mudah-mudahan ini jadi asbab kesembuhan yang Allah berikan kepada kita. Pada hakikatnya yang menyembuhkan adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Asbab daripada Prosmin Plus. Mudah-mudahan dengan izin Allah kita disembuhkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan kita dijauhkan dari semua penyakit. Dan harganya murah. Tetapi produknya bukan produk murahan, tapi produknya luar biasa ini. Saya minum 20 menit langsung terasa panas badan sekarang ini. Enak lah pokoknya. Jadi subhanallah, bagi saudara-saudara, kawan-kawan yang mau mencoba silakan dicoba. Ini kan asbab, bukan syifa ya, tetapi asbab. Yang jelas coba aja dulu. Bismillah. Terima kasih, saya Ustadz Enzang Arman di Bukit Tinggi. Mudah-mudahan ini testimoni bukan hanya untuk jualan ya, tapi ini memang nyata yang saya alami, insya Allah. Demikian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.